Oh Allah, un jour tu nous rappelleras. Oh Allah, tout volera en éclats. Oh Allah, que je fais pour toi ici-bas. Oh Allah, toi seul peux m'aider ce jour-là. Oh Allah, un jour tu nous rappelleras. Oh Allah, tout volera en éclats. Oh Allah, que je fais pour toi ici-bas. Oh Allah, toi seul peux m'aider ce jour-là. Mon cœur ne cesse de frissonner, devant eux je reste fasciné. Des fois j'essaie de ressembler aux grands compagnons agréés, et moi je ne peux qu'admirer de cet amour qu'ils ont donné, de ces larmes qui ont coulé pour Allah et son messager, passant leur journée à jeûner et toute leur nuit à veiller. Sur leur visage il est resté des empreintes, des marques de piété. Ils n'avaient peur d'aucune armée, mais devant Allah se pliaient. Leur cœur ne cessait de trembler à l'approche du jugement dernier. Oh Allah, un jour tu nous rappelleras. Oh Allah, tout volera en éclats. Oh Allah, que je fais pour toi ici-bas. Oh Allah, toi seul peux m'aider ce jour-là. Oh Allah, un jour tu nous rappelleras. Oh Allah, tout volera en éclats. Oh Allah, que je fais pour toi ici-bas. Oh Allah, toi seul peux m'aider ce jour-là. 13 ans de fois ils ont cherché, 13 ans de fois ils ont goûté, sans cesse étaient persécutés. Pour Allah ils ont tout laissé, toute leur fortune pour émigrer. Ils étaient prêts à tout donner, dans leur cœur était imprégné l'amour d'Allah et du messager. Après la mort de l'envoyé, ils ont transmis la vérité. Ensemble ils ont éparpillé l'islam à toute l'humanité. À travers mer on navigué, franchi les monts les plus élevés, pour qu'on puisse tous écouter la parole d'Allah l'exalté. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad al-kiram wal jalil. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ma ful bo bele gele. Lame ba chama na musama bele gele o bele gele ni yang mani watina. Gosu kulubali la turu futna ile do. Ka boku jala mi ngala zangoro la. La tika soke. Na la mi la tika o de ke. Ma seto la. Ah. Mi sen na koni. Akili la chawbo donda. La turu o tene ma je mitaka segu ka mo ko ni mise ka fo ni chenyele madine gasu yere ko madine o ne ta fe ka gasu yere de yi alhamdulillah o kan ko bebe e nga tise la turla o fodate dunia kono o tise ka fo a ko mani yakone e bise ko fo o adama de dum atoko de flaka do ka kuma do ko ka fa ko karsa kadinya karsa mandiye ko da fasane yakando ni ma kadiye ibe ko do gila ka kula ni ma mandiye ibe ko do chian ka kula abana ni de karsa kadinya karsa mandiye ni ya ko ere belegele ko o kuma na la turu dala cha na muso belegele ma ful boy iko na fa ya bare ndam ne chomina. La tournée de ko Maliju e badu kono dende Muhammadu do ale de Muhammadu la tourla bon Maliju skoro ma sheki Maliju folo o de talikini adama o lobe wolo Maliju mena o Maliju kan Maliju ne sige Musa be wolo Maliju mena o Maliju kan bon nu ngoro ani lo marabi Maliju mi fana di o Maliju kan
kala la on tonti ke gari be maliju mi do kan o maliju no saraka bi saka dum fana ngani pela fam ya do ba kono mo kan ta fero ta ka daire ma ka saraka ka dum kono ko asaraka bi saka dum mais iba jete mina no ko asaraka bi saka dum mais asaraka fengele jume ko de bi dum bon mangurshi ani badra olu fana bi maliju de sumana ani bayero olu fana bi maliju de Moussa Suleiman ne lawsina olu bi maliju de instant ani seju olu fana bi maliju de bon ibaye olu ko maliju fana maliju sigoroma nani o nani sarakati du maliju make maliju sheke wa wala tur so kilengele bebe tan at sa yela mako so ko fofo tala jien hona wallahi sa yela la tur dengele bebe nani yela mako sheki ngene ayela mako sheki nan nani saraka bi du nan nani sarakati du yela mako fofo tala jien hona o de do bon nye maliju min tima 600 ibina ye problème bi yoro mina maliju ko yela adama ani taliki ibrahima olu ka maliju ni adama ni taliki ibrahima nolu na maliju siki e ka siraka ni o ya sorola taliki be ni na adama be garsigala olu ka maliju siraka o ye maliju siraka meni taliki na garsigala adama taranina olu ka maliju fana maliju yo o ye maliju wa bisiraka nga akuma kon tikire bon o adama no o taliki kele olu bisa ka maliju jigi la turu masaya fanana awo o badu ani faso e ni taliki ba badu kono adama be faso la olu be maliju jigi masaya la mais ni taliki na faso la adama tara badu kono o fana maliju masaya la mais akuma kon tikire la turu nyaka misen akona ka dun ko jugo fo ni ka walwala kusaba ni ya ye barab ke la turu la atinye imana baraka la turu chocho atinye bo era baye ati balika nyade abe ke kichuko no kichuko inde mai ni ande ba fo mbe baraka la turu la ka klaka fiana mbi mo ko glaka ben watima ne tafo gwaza mo ne akala ka shidone ne akala ka shido wallahi ne tafo gaza ne la turu kala munu fe olubi rd mohoma aramade mako glalla mene be doti mama mani fi mako glalla yanni ni kli hakken che kan ko imigla ala o don dina mala turu angel ne be soko fo soko ko bali a komandie chen yere de mandie o ko ne be soko fo ngati la turu don ay ya soko fo ne be la turu don ala la turu don dia ko jugo bon iyo o maliju na ci ko reflect yoro taliki ani adama lu kam maliju ni ya bla sarara kabla masala kabla jigila kabla jugela kabla nafula kabla shiorola kana bla ko labana wala toujours ibit bakka taliki ani adama o lu maliju bla saraka abe mun defo taliki ani adama yo maliju bla masala abe mun fo taliki ni adama yo maliju bla jigila abe keka mun fo taliki ni adama o yo maliju bla jugoya la bika mufo taliki ani adama uye maliju bla nafolo la bika mufo taliki ni adama maliju bla shioro la bika mufo taliki ni adama maliju bla kolaba la bika mufo donc la oye kalam bolo kele o maliju ka temesira kele mako kan kala duniya ni bele jili la ni be kuma kana la turu kala ni kan no aka gele bon ni boro la sige musa ani maliju ibina sige musa ni maliju ni oliyo maliju bla sraka abika mufo no sige musa nana nina maliju nana garsigala o ye maliju siraka o mais ni sige musa tara garsigala maliju tara nina o fana ye maliju siraka o mais maliju kuma kelen tɛ donc a tike bena fɔ ko ni maliju nana siraka dɔrɔn k'a bɛ nin kuma kelen de fɔ o tɛ ayi ni maliju ko garsigɛ ni sira o kuma b'a damana n'a ko ni ni sira o kuma b'a damana kuma kelen tɛ a bɛɛ ye maliju siraka mais min bɛ sanfɛ o b'u bɔ ɲɔgɔn na bon sige musa ani maliju n'olu ye maliju bila masaya kɔnɔ bon sige musa ni maliju ka maliju bilalen masaya kɔnɔ bon o ni taliki ni adama ka maliju bilalen masaya kɔnɔ o tɛ kelen ye maliju bɛ masaya kɔnɔ mais maliju kelen tɛ dɛ abo taliki ani adama n'olu ye maliju bila masaya kɔnɔ sige musa ani maliju olu fana ka maliju bila masaya kɔnɔ maliju do wa masaya kɔnɔna do nka u tɛ kelen ye u tɛ kelen ye bon a b'i komi n'a fɔ lomara ani nuhu olu ye maliju bla siraka lomara ni nuhu olu mana maliju bla siraka yado o ye maliju ye siraka bon maliju ni sige musa n'olu ye maliju bla siraka o fana ye maliju ye siraka mais maliju kelen tɛ
taliki Ibrahima ni Adama olu fana ka maliju siraka o ni maliju si tɛ kelen ye voilà bon o cogo kelen do tontigi Gariya ale ni Kalalaw olu fana bɛ maliju de bila bon tontigi ani Kalalaw ka maliju bilalen jigi la i b'a lajɛ tontigi ani Kalalaw ka maliju bilalen jigi la o ye maliju ye jigi de la o bon Nuhunkɔrɔ ani Lomara olu fana ka maliju jigi la o fana ye maliju ye jigi la maliju ni Sike Musa olu ka maliju jigi la o fana ye maliju ye jigi la taliki ni Adama olu ka maliju jigi la o fana ye maliju ye jigi la mais ni si kuma tɛ kelen ye donc ni k'i bɛ laturu ta k'a fɔ ko ni maliju nana jigi la dɔrɔn k'a bɛ nin fɔ i bɛ sin k'a ye ten k'a fɔ sira bila la quoi ni maliju nana jigi la dɔrɔn a bɛ nin fɔ o y'i kelen ka sira bila kabi ye n'i ye mɔgɔ kalan o tacogo in na i bolo b'a jɛ a tigi tɛ se ka foyi ɲɛnabɔ laturu la walahi bon laturu dun ye fɛn dɔ de ye adamaden i bɛ se ka fɛn o fɛn dilan i tɛ se ka fɛn o fɛn dilan i kan k'a dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na awɔ i kan k'a dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na mɔgɔ tɛ kɛ ala dɛ bari ne yɛrɛ ka baara taabolo kɔnɔna na mɔgɔ tɛ kɛ ala ye mun na n b'o yɔrɔ fɔ ka fara kan ne ka baara taabolo kɔnɔ ni n ko n bɛ se ka diɲɛ mɔgɔw mago dilan n bɛ waati d'i ma n b'a dilan ka bɛn nin waati ma o ye n ka taabolo ye siga foyi t'a la wa a bɛ kɛ ka kɔn o waati ɲɛ ala sɔnnen don ma awɔ maakɔrɔbaw o la fɔlɔ bon o t'a jira k'a fɔ ko ne bɛ se ka diɲɛ fɛn bɛɛ dilan ayi ni ne dɛsɛra i mako la ni n dɛsɛra k'i mako dilan i ye wari min bɔ n b'o d'i ma o ye ne ka adamadenya taabolo ye parce que o kɔrɔ ye di ne ti ala ye n ti surunya ka kɛ ala ye n b'a ɲini ala de fɛ bon ne ko buna adamaden yanni ka kalo kelen kɛ ka ala wele garisɛgɛ la tile 15 kɛ ka ala wele ala ka sɔn i ni ne ɲɛ ka da ɲɔgɔn kan n'an ɲɛ kɛra naani ye n bi garisɛgɛ minɛ ala bolo k'a d'i ma siga foyi t'a la garisɛgɛ ɲinini k'a di adamaden ma o tɛ ne majɛ ye awɔ ala y'o dɔnni di a laturu kɔnɔ ka mɔgɔninfin k'a daminɛ i ka adamadenya daminɛ fo kana sanga ɲɔgɔn don ma k'a bɛɛ f'i ye laturu la walima i sɔrɔla diɲɛ dugukolo la k'i to yen ka weleli kɛ i tɔgɔ n'i ba tɔgɔ a sɔrɔla bi jamana wɛrɛ la o a sɔrɔla bi yan ne mago b'i tɔgɔ n'i ba tɔgɔ la ni i y'o dan tulo kan ko n y'a mɛn n b'a daminɛ kab'i si tɛmɛ san 7 ka laturu la k'a bɛɛ d'i ma ka na kelen fo ka na se an ka kuma dɔ ma i n'a dɔn kɔni ko fɛn dɔ bɛ yen wallahi i n'a dɔn fɛn dɔ bɛ yen ayi kɔni bɛ se k'a fɔ kɔni ni jɛ ne t'a fɛ n t'a kumakan fɛ n t'a yɛrɛ de fɛ a ko man di ye nka wallahi i b'a dɔn ko laturu dɔnni ko b'a la awɔ ne de bɛ se k'o kɛ k'a daminɛ kab'i ka diɲɛ waati fo an ka kuma dɔn n b'a bɛɛ d'i ma laturu la gɛlɛya min b'i kan n b'o f'i ye laturu la sababu min ye gɛlɛya s'i ma k'o f'i ye wa sababu min bɛ se k'a wuli ka bɔ i kan ne de bɛ se k'o f'i ye laturu la ala y'o dɔn ne ma laturu la laturu kalanbolo dayɛlɛlen don n'i y'a ye mɔgɔ 100 caman bɛ laturu kalanbolo kɔnɔ bi sababu dɔ de y'a kɛ o minnu donna olu ye fɛn dɔ de ye n'i donna i bɛ fɛn dɔ ye i bɛ maa wɛrɛ wele ka don bari ne nana ni nin kalanbolo in walasa ka na kɛ ka farafinna labɔ dɔnniko problème dɔnniko mɔnɛ de bɛ farafinna la ka na ni kalansen ye ka na farafinna labɔ ni kalansen la wallahi laturu dɔnni bɛ se ka segin farafinna cogo min na n tɛ laturu dɔnni kɔni o taara ka bɔ yan maa kelen bɛ se ka dɔnnibaa cɛ 200 taama mako kelen na o mako kelen tɛ dilan o kumana mun don nka o bɛɛ lajɛlen la olu bɛɛ ko ko olu de ye laturumasa ye ko laturu dɔnni b'u la nko n'a ta bɛɛ foyi tɛ ka dilan e y'o ɲɔgɔnna ye minɛ nka ni ala sɔnna n'an bɛ taa an bɛ se wassalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu